Ĉu vi povas prezenti vin? Jes, mi estas Jonathan, kaj mia lando estas Madagaskaro, kaj mi estas dektu jaroj. Ĉu vi ĉi tie lernas Esperanton? Jes, mi lernas ĉi tie Esperanton. Kun kiu vi lernas? Kun mia onklino. Onklino, bone, ĝojas. Mi venas en Ĉinio, mia nomo estas Trezoro. Trezoro. Jes, ĉu vi komprenas? Trezoro, fiestas. Yes. Trezoro. Mi ĝojas vidi vin. Mi tre ĝojas konatiĝi kun vi. Kion vi volas diri al spektanto de la video? Vi povas lerni Esperanton, ĉar ĝi estas tre facila. Ankaŭ mi pensas, ke ĝi estas tre facila lingvo. Kaj per Esperanto vi havas ĉinan amikon, ĉu? Kun mi. Yes. Vi kaj li. Aliaj multaj ĉinaj amikoj. Yes. Do, bone, gratulo, ke vi bone lernas Esperanton. Dankon. Dankon. Ni dankas.